Sian lo, nyak dia. Ah, Babe mau kedinginan. Ayo. Babe. Nyak, Be, Atun pergi dulu ya. Lu mau ngayap kemana? Mau kemana, Tun? Mau ke pasar, beli perlengkapan salon. Perlengkapan salon? Udah dari mana? Dari engkong, Atun kan punya engkong. Emang Nyak sama Babe ngurusin Bang Dul terus. Ayo, Kong, yuk. Ayo. Emang bener, Be? Mau modalin si Atun buka salon? Nyak kok dibilangin nggak pernah percaya deh. Bukannya kagak percaya. Modal buka salon kan kagak sedikit, Tun. Nyak, biar kata sejuta, kalau buat cucu ke saya kan nggak apa-apa. Ya, Kong, ya? Iya. Ada apa nih? Nih, Babe mau modalin si Atun buka salon. Buka salon? Di mana lu mau buka? Di rumah di situ. Nah, ntar gua nyantai gimana dong? Awas, ya. Ayo, Kong, ya. Ya lu yang bawa. Gua udah belanjain, masa gua juga yang boncengin. Gua yang bonceng. Iya dah. Ayo. Dorongin dulu, Kong. Ya. Jangan naik dulu. Iya, nggak apa. Licin. Lu nggak bisa naik sepeda apa lu? Enak aja, tempat gua santai mau dibikin salon. Biarin aja, kenapa sih, Bang? Kesian kan si Atun, dari dulu dikalahin terus. Udah bagus, engkongnya mau kasih modal. Timbang buat nyantai sih di belakang juga bisa. Lah. Apa? Tidur ya. Hah? Apa-apaan sih, Bang? Siang-siang begini ngajakin tidur. Apa bedanya siang sama malam? Lagian kesempatan kapan lagi gue bisa tidur berdua lo? Apalagi babe lo ntar nginep. Hah, runyam gue nggak kebagian. Hah? Hah? Warung kagak ada yang nunggu. Ah, warung siapa yang mau gondol? Hah, nyok, nyok, nyok. Bang, warung. Warung lagi keadaan lagi begini. Abang mau makan di sini? Nah iya, emang mau makan di mana? Waduh, ini lu boleh masak? Nah iya bang, timbang goreng ikan pedak, siapa lagi yang masak kalau bukan aye? Waduh, waduh. Emang babe lu kagak curiga? Lu pergi bawa-bawa nasi segala. Yang ngumpet-ngumpet bang, kalau ketahuan mah bisa gawat, dicekek bisa. Hah? Dicekek? Si Cecep ngomong-ngomong masih sering datang ke rumah lo? Semalam dia datang. Hah? Semalam? Lu temuin? Nah iya bang, dipaksa sama babe. Tapi lu kagak cinta sama dia kan? Ya enggak bang, tapi bagaimana dong bang? Sebetulnya ya udah nggak betah tinggal di rumah, kepengen kabur aja. Kabur? Kabur kemana? Tahu, abang sih nggak nauin perasaan aye. Kalau dulu abang nggak bikin babe marah, kita kan udah kawin bang. Sekarang tiap Cecep datang, aye sedih banget deh bang. Kepengen kabur, terbang. Terbang? Iya, terbang ke langit kek, ke laut kek, bunuh diri kek. Hus, bunuh diri. Jangan ngomong begitu. Dosa. Habisnya sedih banget. Abang sih nggak nauin perasaan aye. Aduh, Roh. Siapa yang kagak nauin perasaan elu sih? Gua kagak bisa tidur gara-gara mikirin elu. Nih, lu tahu nggak? Rambut gua panjang gara-gara kebanyakan mikir. Ah, ayah yang gak dipakai mikir juga rambut ayah panjang. Iya. Lagi ngapain kebanyakan mikir? Kalau kita jarang mikir, otak kita jadi awet, kagak cepet botak. Ah, abang bisa aja. Diajak ngomong serius malah bercanda. Sebel ah. Aduh. Kita kabur berdua aja, Nyok. Hah? Kabur berdua? Kemana? Kemana aja deh. Pokoknya kabur, kawin lari. Apa? Kawin lari? Iya, kawin lari. Kayak di film yang waktu itu kita tonton. Jatuh segala. Maknya, maknya, Apa? jangan ditutup dulu. Saya mau beli kerupuk. Berapa? Utang dulu ya. Iya, berapa banyak? Dua saja, maknya. Sama gula ya, maknya. Seperempat. Tehnya sekalian, maknya. Dua bungkus saja. Sama itu, Mak. Odolnya separuh. Mana ada odol separuh? Yang kecil. Kagak ada. Itu. Yang itu. Maaf. Nih. Sama obat nyamuk buat nanti malam. Kalau belanja jangan sepotong-sepotong. Sekalian dong, kan capek orang. Bolak-balik, bolak-balik. Sudah cuma ini saja kok, Maknya. Anu deh, telurnya sebutir. Sama permen yang kayak kemarin masih, Maknya? Ade, mau berapa biji? 5 saja. Buat nanti malam kalau nggak bisa tidur. Emangnya kalau makan permen bisa tidur pules? Kok tumben toh, Maknya? Nggak ada orang sama sekali. Pada kemana sih? Lagi pada pergi. Si Dul lagi ngurusin kerjaannya. Si Mandra lagi narik. Babe? Babe lagi tidur, kecapean. Kecapean? Perasaan dari tadi pagi Babe nggak ngapa-ngapain. Atun kemana, Maknya? Kok nggak kelihatan? Lagi ke pasar, Mang Pongnya. Nah, kalau begitu saya pulang dulu, ini tolong ditotal. Iya. Loh, ini pulang. Aduh, borem ya. Iya dong, Atun kan mau buka salon. Bantu, Mas. Iya, sebentar. Buruan. Nih duitnya. Ya. Ayo, ayo. Kong, pegangin, Kong. Ayo, Mas Karyo. Iya. Ih, apa sih para orang? Ih, Bentar. beli. Mas, banyak banget nih. Iya dong, aku kan buka salon. Beratnya, beratnya. Apaan sih? Aduh, berat amat sih nih. Ini nih. Oh. Kok ada rambut-rambutan? Iya. Wah, pakai kaca segala. Nah, iya. Udah. Udah bisa, udah habis Udah nih. habis. Ya udah deh. Bawain ke dalam dong. Ini tripleknya. Oh iya. Cepet dong, Bang. Nyobain ke dalam ya. Iya. Bang, bantuin, Bang, atas nih, Bang. Tar dulu. Jatuh. Susah banget sih. Pelan-pelan gini nih. Ikatnya kenceng banget. Bentar. Kamu jangan naik. Nih. Punya peso nggak, Bang? Pesonya nggak ada. Nah, ini. Kekencengan sih ngiketnya. Makanya bawain ya. Iya. Abang bawain dulu ya. Kita angkat deh. Udah. Belakang, Bang. Tolong, Bang. Tarik, terus. Dulu. Pelan. Jangan pegang pegang, terkusut. Belagu amat lu segala ginian aja juga. Bukannya belagu, be, terkusut atau repot. Iya lo. Nah kalau rusak lo, kalau bikinnya parah begitu. Aduh, ini tripleknya taruh mana, Tun? Taruh di luar aja, Mas. Nah, tadi nggak ngomong. Udah taruh di luar aja. Wah, Per, mundur. Dusnya sekalian bawain ya. Hah? Dus. Bawain. Sip. Siapa kasih izin tuh si Karyo masuk-masuk ke sini? Hah? Siapa kasih izin? Ye, orang ngebantuin juga. Bantuin apaan? Alasan aja lo. Banyak amat belanjaan lu, Tun. Siapa dulu dong bosnya? Engkong. Salam. Udah pulang lu, Dul. Dul. Surat mana ya? Surat, Tun. Surat. Awas tau. Jaga dulu. Minggir toh, Jul, minggir toh. Kamu minggir. Ini mana orangnya ini loh? Aduh, Udah apa lagi? Serengketan. Aduh, Hah? Babe nggak mau bantu tuh di depan masih banyak tuh, Be. Aduh. Aja lo. Udah sana keluar udah. Loh, Nah udah bawa gini jangan di sini udah keluar. Udah keluar. udah ditolong ini apa lagi ya? Udah ditolongin nggak terima kasih malah diusir. Loh, lu kan udah kelar nih, udah jalan sempit. Mau ngapain sih? Cium tangan nih. Enak aja. Minum belum. Jangan. Iya, ini obat buat keriting rambut. Lo mau ucus lo keriting? Oh, enggak. Kasih dulu. Ntar dulu dong, Wah. Nih, baku bawa. Yang tadi nggak sekalian. Ah, udah. Kalau nolong sekalian. Lo lagi telat. Iya, gimana Mas Udah Karyo? pulang kerja nih, Dul. Hah? Alhamdulillah. Bagaimana, Dol? Lo diterima kerja di mana? Ada dua pilihan, Be. Yang satu di pabrik kaos, yang satu lagi di perusahaan kontraktor Pertamina. Ah, jangan kerja di pabrik dah. Pertamina aja. Iya, Dul. Mendingan lu pilih Pertamina aja, Dul. Dul. Pertamina apaan sih? Ah, babe. Udah tahun gini hari masih nggak tahu Pertamina. Tidur. Itu Pertamina pabrik minyak. Pabrik minyak. Belum dagang minyak, Dul. Bukannya dagang minyak, Kong. Itu perusahaan minyak negara. Hah, bagus sih, Dul. Pokoknya kerja ngapain, kek. Yang penting halal. Ya, jangan sampai nganggur. Hah, gua mandi dulu ya. Bang Dul, Atun mau buka salon. Oh ya, bagus dong. Nih, dibelanjain engkong. Atun, tinggalin dulu tuh barang. Cariin abang lo air. Babe mah gitu ah. Nggak usah lihat Atun senang. Lu kalau disuruh orang tua ngejawab aja lo. Udah, Be, biar ayah ambil sendiri. Biarin deh, Dul. Nyai yang ambilin. Lu mau mandi, mandi aja. Iya. Ah, belum buka salon aja gue udah nggak santai. Apalagi buka, mungkinan rusak gua. Ada-ada aja tuh anak, bikin susah orang tua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyak Rodi ya. Masuk. Tun, kalau Nyai lu nanyain, bilang gua nggak di sini ya. Gak enak, Kong, bohongin Nyai. Dosa. Udah, nggak apa-apa dah, ya. Mana, Kong? Diam. Udah duduk, Kong. Mertola di sini, Beni. Ada, nah dari kemarin dia nginep di sini. Emang dia nggak bilang-bilang minyak? Aki-aki pikun, disayang bini malah meran. Merat? Emangnya kenapa dia merat? Gak tahu, Aku nggak tahu. Nyak, udah rame, Nyak. baru duduk. Babe lu mana? Ade, emangnya belum ketemu? Belum. Panggilin ya. Cepetan. Be. Be. Dicari Nyak Rodia tuh. Tun, engkong lu kemana? Hah? Ya Allah, Be. Ngapain di situ? Noh, nyak nyariin. Noh, nyak nyariin. Payah lu, Tun. Lu ngomong-ngomong, gua ngemodalin aja lu. Wah, Kemana aja dari kemarin abang nggak pulang? sini rumah anak gua nginap. Nginep. Kemana duitnya yang kemarin? Habis. Habis dipakai main perempuan. Dipakai leweng. Eh, Rodia. Kenapa jadi berani sih sama gua? Duit gua kan sisanya gua jual tanah. Kan lu belum bagi, lu kasih anak lu. Tangan lu gua kasih, lu bagi anak lu lagi. Eh, anak saya kan anak abang. Be, lain. Anak lu ya anak lu, anak gua ya anak gua. Anak gua cuma dua. Si Mandra sama si Lela. Kalau si Mandra bibirnya mancung, kalau anak lu bibirnya doer. Kok abang jadi begitu? Lah, dari dulu gua begini, sekarang ya begini juga. Eh, Rodia, sekarang duit gua udah habis, gua bagiin cucu gua. Gua udah miskin. Kalau lu masih mau jadi bini gua, gua ladenin. Kalau lu kagak mau jadi bini gua, gara-gara gua nggak punya duit, lu boleh pulang ke rumah anak lu. Ya Allah, kenapa jadi begini? Sabar dong, Be. Sabar. Iya, Be. Sabar, Be. Heran saben mertua lu belakangan ini bentar-bentar ngambek, bentar-bentar ngambek. Nyak jadi bingung. Nggak usah bingung dah. Kalau lu masih mau jadi bini gua, terusin. Ya kalau lu bosan ya tinggalin. Siapa yang Abang mau jadi ninggalin dosen ya? abang? Iya, Be. Jangan ngomong begitu, kenapa sih? Iya, Be. Kan Babe kemarin baru nasihatin ayah sama Lela supaya hidup rukun sampai mati. Masa Babe mau bercerai? Eh, sebenarnya yang mau bicara siapa? Gua udah habis banyak nih. Enak aja lu kalau ngomong. Lah, tadi kan Babe yang ngomong begitu. Udah. Kalau Babe nggak mau bercerai, udah deh bawa pulang deh nyaru dia. Damai. Ayo. Iya, Ayo, Nyak. Enggak ah. Oh, enggak ah, enggak. Gua mau damai. Iya dah. Enggak, Jangan begitu. Damai ayo. enggak, udah. Kesian lo, Nyak. Ini. Ah, Babe mau kedinginan. Ayo. Babe. Mau berdamai? Mana nggak enak kan malu Enggak, orang. enggak. Enggak. Ayo, Nyak. Salaman. Nah, begitu. Ya, kan sekarang udah salaman. Iya. Pulang deh. Lalu sih gua benih. Bukannya ngusir dikasih enak. Masa sih bantu ngusir mertua? Nggak baik. Karena ini pulang deh. Terus sendal gua, Tun. Ayo, Tun, cepetan, Tun. Buruan. Enak kan akur begitu bagus. Udah. Kasih sendal itu. Nih, situ dulu. Iya. Ayo, sana. Dul, sepeda gua, Dul. Ya. Dul, ayo cepetan, Dul. Babe mau pulang nih. Tunggu dong. Buruan. Lu boncengin sama ya, ya. Duit lagi. Boncengin. Turun turunan. Eh, Bye-bye. Hati-hati, Nyak. Waduh, susah juga. Heran tua-tua masih berantem aja. Alah, kayak yang abang nggak suka berantem aja. Ngomong seenaknya lo siapa yang berantem? Iya, siapa yang berantem? Ya. Nah, oplet gua kemana? Si Mandra kemana lagi nih? Tahu tuh, nyasar ke Jepang kali. Ah, gila si Mandra. Eh, lo mau kemana? Tidur. Haha, lo ikut.